Karbiang long dimahasaw arat akar I Article 244A mati Hemprek ka kehang ningkan plikep sosi kehang tanglu. Bonta Hemprek kilongji mati Central Sorkar lapen State Sorkar atum Karbiang long lapen dimahasaw arat pan Hemprek ki PG alam mamatsi chethan thilang. Laso jok Karbiang long arlo Kedo an hampang sotum Hemprek long vik nang jipuran aningkan wang amatsi Delhi rong sopia long Hemprek mati Article 244A nang implement pinang jipura kachesong pado dambom do. Lason thosike dam tang jak hong ni phai inquiry sir keparni setami Karbiang long di mahasaw ararapan hampang sotum Delhi rong sopia long an chesong dam do. Bang so hut case e kongchun bang Barnabas Killing pen kaningje ko pilo aprang si arju iksena. Forum pen. Ahok lo non nang litum nang pulo non nang karju banga alam ke hok ta helu mene. Boy phit same nilitum 1985 pen kehang bang kala so Hemprek kehang asong bang ini tum arjulong lepen la. Lasila bang nona kimita hai lasini tum chinine data hai bo. Alang lipen kaningje pona tengke non cheklojon thomapi Article 244A puthak talks kipado jipa forum komata tumloni nelitum chinine mate Forum for Hills Autonomous State Movement asong puke komatlone Barnabas Killing ke chinine athe kedam tang ningkan plike pen Hemprek kehang bomasong bulute non delia longsi do etlo bonta komat ne non pini penap angbong Hemprek kehang asong kimi nang keklang mate Forum for Hills Autonomous State Movement asong komatlone nili chinine pusik case e kongchun bang Barnabas Killing pen ningje pon puthot arjusenang alangli pen Delhi rong sopia long pen pherang kya thengno kaningje alam the Forum pen ahok lo non nang litum nang pulo non nang karju banga alam ke hok ta helu mene boy phit same nilitum 1985 pen kehang bang kala so Hemprek kehang asong bang ini tum arjulong lepen la lasila bang nona kimita hai lasini tum chinine data hai bo Forum pen ahok lo non nang litum nang pulo non nang karju banga alam ke hok ta helu mene boy phit same nilitum 1985 pen kehang bang kala so Hemprek kehang asong bang ini tum arjulong lepen la lasila bang nona kimita hai lasini tum chinine data hai bo Nilitum Hemprek ke hang apur ki mo ke dam tang parokresir kebra trokner kebra phoning kan pen langdam pulute forum pen Hemprek ke hang puke arjulong lilang lapen chinita chini nilang bon pusi case e kongchon bang Killing sang ho pen ningje pon komat ni Hemprek ke hang talks pu bang ke phurki mo langdam pulute aprang asam cm barui matum penta chingki chingwai tang ta dolo seta tumi pini komania tum do thulang pulute lakinil tum chini dun de puta Killing sang ho pen ningje pon thu ladak kumane hang wong kumane talks polotang te aselas themala sona talks bang kene tum ke 1985 pen history langdam polotang te Assam chief minister pen same nilitung same hala so nitung ngaching kitang lo nitung same pinangan la bang sala pusona asai bang tu kikrem tang sikyong lo la si pini bang ke non tumi pini bang ke nitung la bang chinin de atema 1985 pen Hemprek hang asong bang pinian ke nitung 39 pa 40 years ki choklo same nitung man ladak anu same Hemprek hang rapel bang ke pinian tambe nitung thedam long lela News report KTV News